Hello viewers, apni khan ke welcome kuri ase 90.8 Hills FM radio station, first community radio station. Aru etia moi khan yate fire station te ahi ase, aru apni khan bi sob manu jane ase, ajikali yate Dimapur Chumukedima te kiman ghor khan juli ase, aru fire bishi, jui ula bishi enika khobor pai ase. Etu pra ami khan public khan ke awareness ki kuribo lage etu khan jankari aru ki karne ami khan jui bishi ulai ase etu khan janibole yate fire station te ahi kena ase. Apni khan video off nokuribi, skip nokurina last tak sai dibole janai di ase. Okay viewers, moi etia fire station Dimapur te ahi ase aru sir logote log pai ase. To sir, apni moi ke time dia karne bishi thanks di ase, aru moi olop apni ke ekta duita moikhan public awareness karne, hoshiar thakibo karne takhan ke olop question hudibole mon jai ase. Moi khan bishi yate etia Dimapur te ja sal December pa ase naki, to etia tak te enika jui bishi ula la khobor pai ase. To etu khan te ami khan bishi ulai ki pra jui ulai ase, aru moi khan laga ki carelessness ase, ki galti ase, nohole to moi khan wire short circuit khan pa hoi kena moi jana tak to etu khan pa bishi ulai ase jui to. To etu khan nijor pa maintenance nakura pra ase na, apni khan hi jane ase, aro bishi olop koti pa jui ulai ase, to gas cylinder khan etu khan leak hoi kena jui ulai ase na, etu khan kinika ase olop public khan ke koi dibi, aro ami khan etu khan jui ulaise koile to ki kuribo lage na, etu olop moikhan la viewers khan ke koi dibo. Acha, thik ase, apni khan bi etu sal 2025 te back to back fire call hua aru public laga awareness nimite moi logote huda hudi kuribole aru time dia nimite puila apni logote khushi pa la kotha janai dia ase. Moikhan etu sal 2025 January date 1 pra shuru hoina fire call hua 20 incidents log pai kena ase, 20 fire call receive kurina ase. Etia tak moikhan Dimapur Central Jurisdiction te 14 ase, aru West logote pas bar ase kurina ase, aru ek bar Assam logote assist kurina jai kena ase. Etu pra fire call moikhan etia record te hisab te 80% short circuit ase. To short circuit fire hua tu moikhan nohobo kobo napare. Kile koile tu moikhan Dimapur la light bi voltage bi kom, enia bi thaki jai. Aru etu opor te moikhan Dimapur te gorom ase. Etu electronic appliance, AC hobi, nohole tu fridge hobi, aru moikhan ke lagia laga washing machine ki ki khan tu kinibo, nohole choka tu hoile bi moikhan induction khan cholai thake. Etu pra etu khan provision nathaka laga means moi etu tu thalibo koina wire tu etu laga capacity la naloi kena thalise koile tate pra bi short circuit hobole chance ase. Aro apni ki saman loi ase, etu tu apni dukan khan logote bi hudibi, nohole jana manu logote jai kena hi install kuribi. Etia AC ekta thalibole ase, tate kom se kom 4 mm, 6 mm, minimum 6 mm laga ekta wire lobo lage. Hoile bi yate 2, 3 mm laga lobo, ena hoina etu thalise koile tu olop din tu julibo, hoile bi load napari kena juli jabo. Etu pra enika nohoi kena ki ki hoise koile bi capacity thaka laga wiring kura khan bi enika koise koile bishi moikhan nimite bhal hobo. Aro etia Dimapur te fire call bishi hoi ase, moikhan enika laga bi face kuri ase, mean moikhan logote inform kura call aha tu late hoi jai. Aru moikhan jan te ghor tu sob juli na thake hoile bi normally public para moikhan late ahise koina hoile ena koi thake hoile bi moikhan ke inform kura, moikhan logote report dia late hua tu takhan bhabna nokore. Hoile moikhan ghor juli ja piche te ahise koina ki koi thake. Etu para public logote bi apni dikha time te pat moikhan laga call rakhi kena, number rakhi kena call kurile bishi bhal hobo. Moikhan laga number tu ase 7085378850 ase, central laga 7085378850. Etu number yad kuri kena moikhan logote bi etu number te call kurise koile moikhan thik time te response kurise koile tu moikhan laga property save kuribo, moikhan laga ghor bachai dibo enika ase. Etu para thik time te etu call kurise hoile bi location nadia laga bi incidents log pai thake. Location bi thik dibo lage, etu jaga te enika ahibo, enika ahibo. Aru volunteers khan bi olai kena moikhan logote direction dibo lage. Kote juli ase, moikhan naha time te apni khan toh jani thakibo ena. Etu para enika hoise koile bishi bhal hobo. Etu para etu sal laga moikhan laga fire incidents log pa tu enika ase koina moi etu koi di ase. Thank you. Okay, thank you so much. Apni iman detail ba moi nohodai ke de sob koi dise. Hoile bi aro moi ekta janibo mon thaka to hoi, moi khan public khan bi eni jui ulaise koile chutu ula time te ami khan butabole try kuri thake etu khan na. Etu time te apni khan logote call nokurna moi khan parbo naki enika bhabana bi thaki jai wala kunba manu to. To etu koshish bi thake pare. Aro eni apni khan napuncha yate moi ekta janibole eni short circuit khan ba ulaise koile tu moi khan kinika butaile jui tu bhal hobo? Pani, mati na kinika ki kurile bhal hobo? Actually, short circuit ase koise koile jui jula te pani dhalibo naparibo. Risk hoi jabo. Hoi, bucket pra phelai dise koile tu alag kotha ase. Hoile bi tate moikhan pani, tate moikhan direct pani phelabo aro pani tu current pass hoi tu na. Etu pra, etu bi risk ase. Etu pra moikhan cut out olabole koshish kuribo lage puila. Apni la ghor te main switch board te cut out olabole koshish kuribo lage. Eneka hoi na hi control kuribo lage. Nohole direct jui kote juli ase tate jaga jaise koile tu moikhan logote current pra bi moikhan logote bi lagibo. Etu pra puila main switch bon kuribo lage, etu piche te kiba kuribo. Aru etia koise moikhan fire incidents ena log pa time te apni dikhi dikhi kena ghor julise koile tu dikhat bi apni bon kuribo paribo. Etu tu eku nohoi. Hoile bi nedikha time te hi ghor juli tu. Bahar te thaka time te bhitor juli thakibo. Bhitor te thaka time te ekta side la juli thakibo, ena thakibo. Hoile bi etu time te apni khan pra, normally apni khan pra control kuri practical nohoi jabo. Etu pra para tak moikhan logote call kurise koile bhal hobo. Kile koile tu, hoi, chutu mutu ase koile tu kon bi call kuribo. Pani pra morai dibo, ki ki kuribo, eneka kuribo. Hoile bi chutu mutu nohoa logote moikhan pra try kuri thakise koile tu, etu pra tu time besi ase. Etu pra moikhan logote age te moi koa la number te moikhan ke call kuri di kena, time te response kuri kena, moikhan laga ghor bachai de, moikhan laga property save kura bhal hobo koina tu koi di ase. Okay, thank you so much, sir, apni time dia karne. Aru etia moikhan 90.8 Hills FM ase, moikhan community radio station ase, to moikhan etu public awareness khan di thake na. Etu last time bi apni logote aise, aro etu hunai dia tu tahan iman khushi na, aro parise koile tu moikhan olop video clip dali dibi enika koa pra apni logote aise. Bishi thanks apni enika detail ba public khan ke koi dia karne.